Hayat aldığımız nefeslerle değil, nefesimizi kesen anlarla ölçülmeli. Ama önce nefesinizi kesecek birine ihtiyacınız olacak. Eğer çok şanslıysanız hayatınızı önce ve sonra diye ayırabilecek biriyle tanışacaksınız. Gururla itiraf edeyim, ben film gibi bir aşk hikayesinin mahsulüyüm. 30 senelik hiç yorulmayan, yıpranmayan bir aşk hikayesi annemle babam. Annem masaya otururken babam mutlaka iskemlesini tutar. Sokakta el ele tutuşmadan yürüyemezler. Hala. Çok tatlı değiller mi? Ya da biz mi öyle sanıyorduk? Mutluluğun arkasına saklanan sırlardan bir haber. Dünyayı toz pembe görüyorduk. Bir anda her şeyin değişebileceğini, hayatta başımıza gelmez dediğimiz şeylerin bizim de başımıza gelebileceğini bilmiyorduk. Saatim yok, tam olarak bilemem. Biraz canap önceydi. Nasıl oluyor? Vakit bir türlü geçmezken yıllar, hayatlar geçiyor. Kayıp bir bavul gibiyim havaalanında ya da boş bir... Alo, kapatmam lazım, şimdi konuşamıyorum. Adamlar peşimde, ben ara sokaklardan kaçmaya çalışıyorum. Uzun süre ulaşamazsan karakola git, tamam mı? Kızım sen ne safsın ya. Tabii ki de kazandım davayı. Elimde kapı gibi karar var. Öyle pusup kaldı hepsi anca. İnanmazsın, bir de davaya 10 avukat, 5 tane yönetim kurulu üyesi, bilmem kaç tane danışman falan. Öyle gelmişler yani. Ama Mega Holding paramparça. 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 Bugün benim doğum günüm. Kelimeler büyüyor ağzımda. Bildiğim bütün hayatlar. Paramparça. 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 Açsan oğlum, niye açmıyorsun? Berna ya. Şimdi kıl tüyün konuşacak 2 saat. Ne? Kıl tüyü? Ya karı koca rutini, senlik bir şey yok. Abi, ben gelemiyorum. Haber versene, uygun bir zamanda arayayım. Akşama ne yapıyorsunuz? Yalan konuşuyorsun ha. Konuşmuyorum. Al gibi konuşuyorsun, anlarım ben. Bilirim senin bu Al Pacino suratını. Paramparça. Paramparça. Bugün benim
Selamun aleyküm. Aleykümselam Kılıç Bey, hoş geldiniz. Nasılsın Adil? Çok şükür, siz nasılsınız? Eyvallah, sağ olasın. Kolay gelsin beyler. Oo Kılıç Bey hoş Sağ geldiniz. olun Kılıç Bey. Hortum patlatmışsınız. Dün söyleyip hemen dağıttık yenisini. Kılıç şu şeye basma da bak, çamur orası ya. Toplantımız var. Ya ne olacak sanki, ayağımıza mı bakacaklar? Bugün ilaç şart ha Adil. Bak benim kırık sızlıyor, akşama kesin Ben yağacak. halledeceğim hemen hepsini. Hayırlı olsun diyelim mi Adil? Yenge hastanedeymiş ha. Allah razı olsun. Daha 1-2 saati var doğurmaya. Doktor öyle dedi. Ayşe doğuruyor mu lan? He vallahi. Baba oluyorsun yani sen. Vallahi oluyor. Ne yapıyorsun burada? Kızı bıraktın, ilaçlamaya geldik. Ne olacak? Anası babası orada, doğru. Ya yürü Dana, yürü. Ya bugün bitmesi lazımdı ilaçlamanın. Hadi git karının yanına, daha konuşuyor Ben hala. bir saate bitiririm. Kenan yetiştirir misin hastaneye? Ya sen ne yapıyorsun Kılıç ya? Toplantımız var diyorum, traktörün tepesine çıkıyorsun ya. Yani Ceketi koyma bari oğlum oraya ya. haydi yetiştir hastaneye. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Oğlum neyle geleceksin? Koman! Eyle sen İstanbulluları. Mustafa, ahtapot atsana ama ızgaraya. Şöyle söyleyeyim, biz elimizi taşın altına koyacağız. Siz de yapmış olduğunuz yatırımın karşılığını misli alacaksınız yani. Bu bahsettiğiniz araziyi aldığınızı varsayıyorum. İmar izni nasıl halledeceksiniz? İhsan abi, sağ olsun o da kırmadı geldi bizi. O iş onda. Arazi aldıktan sonra iş bizde. Merak etmeyin. Bu arazi sanırım babanıza aitti değil mi? Aynen öyle, bizim arazimiz. Babamla da zaten bir konuşmama bakar. O zaten küçük bir araziydi. Zeytinlik için kiraya verdiği atıl bir araziydi orası. Ondan sonra zaten projeyi kendisi de gördüğü zaman babam, değil mi İhsan abi yani? Bayıla bayıla kabul edeceği bir proje. Kılıç gelsin, bunları zaten detaylandırırız. Oradan yana bir sorun yok. Kılıç Bey'in kendisi nerede acaba? Kendisi de geldi. Şundan denediniz mi Mevsim Hanım? Biliyor musun lan sen kullanmayı? Hallederim abi. Hadi bakalım. Vay öğrenciler. Eyvallah. Ne yapıyorsunuz? Baba, ne haber be? Eyvallah. Gezdireyim size bir ara. Ha? Hadi afiyet olsun. Sağ ol. Traktörle geldi ya. Kılıç Tutuncu, çok memnun oldum. Ortak. Ortak. İhsan babam. Biz bayağı yol kat ettik. Nereye vardınız? Biz otel inşaatını bir şirketle ortak olarak tamamlamayı planlıyoruz. İsim hakları, sponsorlar hepsi dosyada var zaten. Yaptığımız fizibilite çalışmasına göre de 10 yıl içerisinde yaklaşık olarak yatırımımızın karşılığını alacağız. Tabii bu süreçte tesisin yönetimini de profesyonellere bırakacağız. Abi konuşamayız belki sonra. Sen benim için annemle babama bir orkide yaptırır mısın? İçine yazılacak notu da yolluyorum ben şimdi. Öptüm. Kapasana abi şunu. Ekranda kilitlendi de. Abi konuşamayız belki sonra. Sen benim için annemle babama bir orkide Kapatmaya çalışıyorum zaten de ekran kilitlendi. Siz devam edin ya. İsim ne isim? Mevsim. Mevsim Hanım siz ne anlatıyorsunuz? Ben çözemedim de tam. Böyle bir üstten edalarla falan konuşuyorsunuz. Önümüze de bir ton kağıt parçası koymuşsunuz. Sakin Sanki ol okumak abi. zorundaymışız gibi. Ha? Ha yönetimi de profesyonellere veriyormuşsunuz. Neyiz biz burada, eşek başı mıyız? Hayırdır? Şimdi, Yanlış mıyım İhsan abi amca? ne biçim laf o ya? Konuşmaya geldik abi buraya. Neyini konuşacağız? Size iş modelimizi anlatıyorum. Neymiş iş modeli? Hani zeytin içindeysek öyle çiftçiliğimiz sizi yanıltmasın ha. Bizim yönetime dahil olmadığınız bir iş modeli falan düşünmüyoruz. Tamam abi, zaten bunları konuşmak için bu yemeği orada. Bunun neyini konuşacağım ben? Yaptığımız fizibilite çalışmasına göre kasabanızda yeterli iş gücü yok. Biz de kurumsal bir şirket... Var. Var bu arada. Mevsim Hanım. Var, tamam. Siz fizibilitenizi bir daha yapın. Ondan sonra görüşürüz. Fizibiliteyi yaparız. Ha bu arada kasaba da bizim, arsa da bizim. Eğer bu sınırlar içinde bir otel kurulacaksa o da bizim. Tamam. Tamam. Kılıç. Anahtarı o güzel versene şey benim. oldu. Ya Mustafa, ahtapot vardı ya bizim.
Çok gel git yaptı o. Çok da koşturdu bugün biraz gergin o yüzden, yoksa sizinle hiçbir ilgisi yok yani. Kılıç. Kadın senle insan gibi ticaret konuşuyor. Sen masayı devirip kalkıyorsun. Ya kim ki o kadın? İhsan baba. Öyle bize yukarıdan bakıp ne yapacağımızı falan öğretmeye çalışıyor. Masada ben de varım oğlum. Tamam da duymadın mı ya? Ekart etmeye çalışıyorlar bizi. Neye sinirlendiğini ikimiz de biliyoruz değil mi? Ya İhsan baba. Bizim onlara ihtiyacımız yok. Tamam mı? Ne sermayelerine ne paralarına ihtiyacımız yok. Fevzi amca he desin. Gerisi bayır aşağı gelecek. Sana söz. Dedi mi Osman Fevzi? Senin ortağın olacak Kenan lafı dolandırıp duruyor. Ha şimdi babamla konuşacağım, ha akşam konuşacağım. Netice? Bu gece bu iş neticelendirilecek. Benim yarınım yok. Şu yıktığı enkazı da gidip düzeltip mecburen. Zuhal tut bakayım şunu. Çabuk çabuk. Hah. Bakayım. Ver onu bana. Bana vurmuyorsun. Hallettim paşam. Haydi. Oğlum yardım etsene abine. Zoylin dedi boş. Allah Allah. Ver abi ver. Tamam gerek yok hadi yorma gençleri sen annem. Hallettim ben. Geç kalmadık herhalde değil mi? Evlilik yıl dönümü hediyemiz de şahane gerçekten. Sinarit rahan olsun kendi ellerimle. Hoş geldiniz, ben alayım. Nasılsın? Sağ olun, iyiyim. Kılıç Bey hallettim ben Sabri abi. Merhaba Sabri abi. Hoş geldiniz. Elleri kolları dolu. Gelemez. Eli boş gelemez çünkü Semoş'um. Ah benim ahretliğim. Ay Hoş geldiniz. Fevzi amca. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Ben de. Hoş bulduk. Allah inşallah daha uzun yıllar. Sağ uzun ol. yıllar Geç, nasıl ne var fıstığı? hayırlı olsun. Sağ olun. Hayırlı Kaç yıl oldu Nurten teyze? Hadi. Tanıyoruz. Ay ya. Tütüncü familyama bak sen. Ay hepiniz gelmişsiniz. Çok tatlısınız. Canım. Hoş geldiniz. Nasılsın oğlum? İyi ablacığım, sen nasılsın? Taş gibi oldunuz. Olsun be tekrar. Hoş geldin. Ortak. Hoş geldin. Hoş bulduk. Anneciğim. Ay hoş geldiniz İhsan Bey. Merhaba, Şöyle geçsene. merhaba, merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İhsan baba. Otur oraya, otur güzel. İşte ben de yeğenimle kendimi zorla fırıya davet ettirdim. Yeğen de ben oluyorum. Avukat hanım. Otursanıza ya, ayakta kalmayın lütfen, hadi. Yalnız söyleyeyim, daha yemekler hazır değil. Daha bir 2 saat var sofraya oturmamıza. Ay yok canım aç falan değiliz. Hayır hayır. Yok Ha, canım hiç atıştıralım hiçbir mı? şey. Ne yapalım, önden böyle bir şeyler? Gel ben senin bir ifadeni alayım. Emin misin Fevzi amca? Evet. Bak yıl dönümünde üzmeyeyim ha. Gel bir bakalım. Ya. Hadi gel. Haydi bakalım kemik ne diyor? 4-2 geldi. Kırarım ben seni. Kır abi. Kır da Allah orada canım. tek başına kal. 6-2. Ne olur Bak o. bak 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 Evet. bak neler oluyor burada. Fena neler oluyor. değil. Neler Fena oluyor. değil. Bak Güzel oldu. geliyor At, geliyor hadi geliyor. lan, evet. Ya Kaç. bunları eken var mı hala Fevzi? Onlar ata tohumu Beş. İhsan. Ata tohumu. Ne yapayım, besmeleyle mi tutayım yani? Tüh, Allah Allah. Sen bir de bakayım diyeceğini. Sen boş gelmezsin. Dert sadece benim derdim değil, oğlunla kılıcın da derdi. Sen annemlerin yanına git. Dursun. Onlar kasabanın geleceği. Onlar da bilsin. De bakayım. O zaman ben bir gireyim meseleye baba. Yani bu büyük proje biliyorsun. Büyük ekonomi bizim için.
Ben hatta böyle 2 tane tablo üzerinden senin de için rahat etsin diye bir şey hazırladım. Bak şimdi bu tabloya göre baba, burada biz 6 ayda falan aslında yapmış olduğumuz yatırımın Kıyıdaki 3 dönüm arazi mi istiyorsunuz? Hı? Doğrudur Fevzi amca. Yani o arsa olmadan saray diksek faydası yok. Biz de kasabayı büyütelim, böyle bir ekonomi canlansın istiyoruz. Hem zaten kimse de sana ekip biçme demiyor. Ne istersen başımızla. Arazide su yok, onu da biz taşıyacağız, sana söz. Kılıç, ekonomi üretimle büyür. Sen çiftçi adamsın, ne üreteceksin orada? Fevzi amca haklı abi. Bir sürü insan gelecek. Eğlence sektörü bozulacak kasaba. Sen bir lafa gitme lan, büyüklerin konuşuyor burada. Fevzi amca, turizmde üretime, ihracata dair değil mi? İmar yok oran. Zeytinlik orası. Var bilsen. Ha. Yani her şey hazır. Bir tek benim imzam mı kaldı İhsan? Ha? Baba ben hani oğlun ortak olacak ya projeye. Yani şimdi inat ediyorsun, bir ton yatırım yaptık, hepsi çöp olacak ya. Yatırım yaparken bana mı sordun? Çağ değişiyor Fevzi. Ayak uyduracaksın. Sen çağa mı ayak uyduruyorsun İhsan? Sen ayak uydurmazsan o bir şekil sana ayak uydurtur. Sen. Yemek hazırmış. Muhtar hanımlar yemeğe bekliyorlar. Hadi yemek yiyelim. Ben bu masanın fotoğrafını çekmek zorundayım. Ay iyi ki geldin. Gerçekten. Bir şey diyeceğim. Bunlar hep senin bahçenin otları. Hepsini Zarife topladı. Vallahi her şey çok güzel. Bana dokunmayı neden Ay çok güzel olmuş vallahi billahi. Evet hepsi bak. Ya Beycan Hanım'ın marifeti. Sen neler yaptın böyle ya avukat hanım? Efendim özel güne özel tarif. O kadar balık almışsınız, ızgarayla geçiştiremezdik herhalde. Vay. Ben bunu Evet. çekmek zorundayım. Geçmeden Çekiyorum aşkım. Her yerinden çekiyorum şu anda. Airdrop yapacağım. Şöyle masayı da alayım. Ya fotoğrafını çeksene kızım. O zaman yıl dönümü şerefine. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Allah ellerine sağlık Nurten'cim. Çok güzel. Aşkım ne yaptınız? Halledebildiniz mi Fevzi babayla? Gittiniz geldiniz ağzınızı bıçak açmıyor. Ne oldu? Neyi halledeceklerdi? Konuşulur sonra. Bu masanın konusu değil bu. Hadi başlayın servise. Beyce kızım sen manyaksın. Ben diyorum ki Kenanların açacağı otele sen baş aşçı ol, avukatlığı bırak. Bitsin gitsin bu iş değil mi aşkım? Boşuna mı hukuk okuduk Berna Hanım? Yani oteli yapabilirsek olur. Yapabilirsek ne ya? Tabii ki yapacaksınız. Nurten anneciğim, Kenanlar bu kıyıdaki arazilerin neredeyse hepsini toplamış. Öyle bir tane falan kalmış galiba. Baya otel yapıyorlar yani. Ama şimdiden söylüyorum, içerisine tam teşekküllü spa yapmazlarsa boşarım oğlunuzu. Allah Allah. Beyci de burada değil mi avukat hanım? Bence Kenan'la Kılıç'ın işine karışmamak en iyisi. Ben karışmak zorundayım. Tamam Berna. Kimse otel yapılmasın demiyor sonuçta. Değil mi baba? Yani. Aman çok güzel olmuş. Evet. Bak, tam beni bunalttınız. Şimdi avukatımla konuşun. Ela mı? Ela mı? Evet. Kızım, güzel kızım, nasılsın? Vay benim yakışıklım be. Ya siz 30. evlilik yıl dönümünüzü mü kutluyorsunuz ha? Evet, 30. yılımızı kutluyoruz. Evet. Ya annem nerede? Ne
yapıyor? Vereyim Ver, bak. ver, Tam ver. karşımda bak duruyor. Oo, herkes orada Ver ama. bakayım, ver bakayım. Anne, Tatlım benim. ay bu ne güzellik Nurten Hanım. Bambi, nasılsın? İyiyim anneciğim, sen? İyiyim, çok teşekkür ediyorum güzel çiçeklerine. Ne demek annem? Aa Beyce. Kız ne haber? Bu acımasız kabile yine önüme sinarit koydu. Yine sinarit bak. Vay adiler. Tuzla balık mı yiyorsunuz? Al kızım götür şunları sana zahmet. Ben ne yapayım ya? Pizza yiyorum ben de işte. Sinarit niyetine. Ya o kadar güzel yapmış ki inanamazsın. Çok becerikli bu. Kızım ben sana dedim zamanında. Yol yakınken kaçacaksın dedim ben gibi vallahi. Sen dinlemedin. Ela. Fıstık ne haber? Canım benim. Kızım benim. Evet evet. Hadi Ela'ya dalıp da soğutmayın yemeği. Afiyet olsun. Merhaba Ela abla. Ela abla. Merhaba. Herkese. Çok özlüyoruz. Kuzucuğum ne haber? Ne haber Berna? Bak ne var burada. Pardon, bakar mısınız? Tanışmış mıydık? Sevmiş miydim ben sizi hiç? Sevişmiş miydik? Pardon, daha önce konuşmuş muyduk? Yürüyüp çıkmazlarda yorulmuş muyduk? Yüzünüz ne kadar da aşina, avucumun içine alıp öpmüş olabilirim. Gözünüz öyle uzak bakmasa, sizi tanıdığıma yemin ederim. Peki bu şarkıyı hatırlar mısınız? Pardon, bakar mısınız? Adınız neydi sizin? Yakalayacağım seni kılıç. Baş harfini göğsüme yazmış olabilirim. Geçtim işte. Harbiden de yakalayamadın. Sen kazandın. Yemez. Ben kazanayım diye yavaş koştum bir kere. Neyse hediyemi ver. Aa, martı çıktı. Seninkinde ne çıktı? Deniz dalgası. Martı olup uçacağım. Her yere gideceğim. Uzaklara gideceğim. Nereye uzaklara? Hani demiştim ya akıllım. Her yere gideceğiz. Ben denizim ya. Nasıl geleceğim? Sen gelmezsen ben nerede uçacağım? Beni bırakmazsın değil mi? Hadi sen de benimle uç. Geçtiğiniz yollara düşmüş olabilirim. Yüzünüz ne kadar aşina, sizi
sizi tanıdığıma yemin ederim. Peki bu şarkıyı hatırlarsınız. Senin böyle bir tarifin mi vardı ya? Bak geliyorum de hemen arabayı göndereyim. Ya babam ya. Aman nasıl gelecek? Onun gene 1000 tane toplantısı var. Bak annen Etmeyin Ela ablamın üstüne ya. Konuş ablacığım, söyle. Savun sen de beni. Aferin. Hiç kıyamaz. Ela'sına hiç kıyamaz. Ne diyeceğim sana? Ne yaptın şu zeytinyağı işini? Hoşlanmıyorsun değil mi? İyi merak etme biz Feyzi amcamla çözdük onları. İyi, aferin. Bak ne diyeceğim ben de sana. Ben de isim buldum. Hazırsanız söylüyorum. Ala. Ali ile Ela'nın birleşimi nasıl? Güzel isim. Süper. Oldu bil güzel kızım. Oh babam süpersin. İyi tamam hadi öpüyorum ben. Haydi iyi eğlenin, yerime değin. Bak herkes Yandın öpüyor sen. seni, el sallıyorlar bak. Bye bye. Çok öpüyorum güzel kızım. Yaptı yine şovunu şehir bebesi. Efendim? Yaptı diyorum yine şovunu. Ya bir insan özünden bu kadar mı uzak olur ya? Bir de oradan iş buyuruyor prenses. Yalan baba. Bir de oldu biliyorsun. Ne olur diyeceğimi sana mı soracağım lan? Yok yok yani şey... zeytinyağı markası falan diyor ya, fenomen olacak ya hanımefendi. Oradan satış falan yapacağını zannediyor. Kolay zannediyor bu işler herhalde. Niye olmuyormuş? Tamam Kenancığım lütfen. Sofranın tadını kaçırmayalım ama olur mu? Oluyor, doğru söylüyorsun. Ela isteyince akan sular duruyor değil mi baba? Ama biz yani sabahtan beri seni ikna etmeye çalışıyoruz burada baba. Sen yani hiç oralı bile değilsin ya. Evladın değil miyim ben senin? Kenancığım neler söylüyorsun oğlum? Nasıl? Beğendiniz mi? Sos Dur da Nurten harika dur. olmuş Dur. yani. Sen bir eteğindeki taşları dök bakayım. Dökeyim. Yani büyük iş diyoruz, büyük yatırım diyoruz ya baba. Hani bir tane araziden vazgeçeceksin ya. Bir tane araziden vazgeçeceksin. Belki hani torunlarını hatta kasabanın bütün ahalisini kurtaracaksın diyoruz. Oralı bile olmuyorsun yani. O zaman ben de diyorum ki herhalde babamın garezi bana. Oğlum saçmalama. Aa. Ortak sen bir saçmalama ya. Dur bir sakin ol. Yani Fevzi amca bir gelir bizim dükkana bakar değil mi? Fevzi amca olmaz mı? Bir incelersin projeyi. Sadece seninle olsa tamam. Sonuçta babam ağzındaki baklayı çıkardı. Çok sağ ol. Yani çok sevgili babam oğluna güvenmiyormuş. Olay buymuş yani. O zaman ben de senin eski kafana güvenmiyorum. Kenan lütfen ağzından çıkanı kulağın duysun. Aa. Yani tohum dedin, domates dedin, tarla dedin, ağaç dedin, ata tohumu dedin. Tamam bunlar eskidi artık ya. Ben sanki bilmiyormuşum gibi. Make-up proje diyoruz yani. Büyük proje diyoruz. Benim evimde böyle konuşamazsın. Hepsi. Doğru. Senin evin doğru. Senin tarlan. Değil mi? Her şey senin. Hepsi senin zaten. Ben burada boşu boşuna Abi, anlatmaya unutur musun? çalışıyorum. Tamam madem istiyorsun, madem öyle ben o zaman hiçbir şey yapmayayım. Ben o zaman sen beni nasıl layık görmüyorsan ben de seni babalığa layık görmüyorum. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bırak abi. Abi bırak. Siz çıkın dışarıya. Gel. İyi akşamlar. Kenan. Kenan. Ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Biz kalkalım. Fevzi amca yani bu da biraz ağır olmadı mı?
Affedersiniz yani. Hadi şu. Canan. Hadi anne. Canan, Paltolarımızı alalım mı? hadi çocuğum şey yap. Tabii hemen getiriyorum. Bir şey oldu.